eyona ndawo iyiyo yokulolela. Kaloku lo msamariyakazi ukhula esazi uba eyona ndawo yokunqulela njalo. Ukhula esazi uba oba womculo oko babefudela benqula entabeni. uYesu ke uphendula ngelithi liyeza ixesha loba ingasayi kwakunqula kwakuloo ndawo. Unqulo olutsha luyeza kwaye selufifile. Uba unqulwa ngomoya nenyaniso. Kunjani ke umntu onqula ngomoya nenyaniso? Yena unqula ngamazantsi entliziyo phakathi. Loo nto igunyaziswa luthando lukaThixo nezinto asenzele zona. Kaloku yena wancamonyana kuphela bamzeleyo emncamela thina. Kungoko ke kufuneka sinqule ngomoya nangenyaniso. Kunjani na umntu onqula nguThixo ngomoya nangenyaniso? Yena ufumana usindiso. Yena uxolelwa izono. Yena uzalwa ngokutsha. uThixo umbize ikhayini lakhe. uThixo umnika amandla. uThixo umnika imfiselelo. Yena uyambona ngohamba. Kuthiwa noba sele ehamba emfuleni wethinzi lokufa, yena akayihoyi kakhulu. Kuthiwa yena noba sele ebethwa ziinkuthelo zobomi, amagade obomi embetha emthwaxa, yena akamncami uThixo wakhe. Yena uhlala esethembeni. Simbonile ke umntu oyenqula ngomoya nangenyaniso uba uYobi. Kuthiwa lo tata walahlekelwa yinto yonke yakhe. Walahlekelwa koonyana bakhe, walahlekelwa yimfuyo yakhe nayo yonke into ayithandayo. Kodwa ke lo tata zangamncami uThixo. Wayehlala esethembeni, wayehlala emnqula uThixo wakhe. Kuthiwa lo mfazi wakhe wambuza ukuba ingaba uncekelele ntoni na uThixo wakhe. Kuthiwa wathi ukumphendula uthetha njengesidengekazi. Ingaba ulindele okuhle na kodwa nakuThixo. Kuthiwa lo tata wayehlala ke emnqula embonga uThixo wakhe. Saphinda sambona noDavide esithi uYehova ngumalisi wam, andisweli lutho. Yenza ukuba mandibuthe emafweni aluhlaza. Wagqibelisa ngokuthi ndawuhlala endlini kaYehova imihla emide. Wayebonakalisa uba owakhe uThixo umnqula ngomoya nangenyaniso. Saphinda sambona ke bazalwane uDavide naye wayengumzekeliso womntu oyenqula uThixo wakhe ngomoya nangenyaniso. Kuthiwa ke wayemkhonza uThixo wakhe nobawo. Kuthiwa wavalelwa ngukumkani Nebhenatsari kuloo mhadi wengonyama ngenxa yalo Thixo. Kuthiwa lo mhadi wayewuvale ngelityekazi elalikhulu. Kuthiwa wawutywina ngomsesane wokucwina. Kuthiwa uDaniel wahlala ke usuku bonke avaluzwe ngonyama, kodwa iingonyama zabonakala zingamtyi. Kaloku lo tata wayegcwele umoya oyingcwele ngaphakathi kuye. Kuthiwa wavuka ke uNebhenatsari ngentseni engxamile. Waye kuloo mhadi wengonyama wachaza, Daniel, ingaba uThixo wakho ombusayo usindisile kwiingonyama? Wathi ukuphendula uDaniel, phila ngonaphakade Nkosi. uThixo ondibusayo usisile isithunya wasivingca imilomo yezingonyama, azange nditya. Kuthiwa uNebhenatsari ke wavuya ke wathi, uThixo wakho omkhonzayo Daniel mkhulu kwaye uyaphila. Ke bazalwane, nathi masize ke